Mada akpe na Mawu le ŋdi ya ɖe dɔ si gã ke wowɔ ɖe nyi na yi be srɔ̃ be agbe ŋuti. Elabena edzi ɖevia ye dɔléle ɖe va dze edzi ebe dze anyi glo be dɔléle. Eve ya ɖevi fɛ ya ye dze anyi koa ŋu wokɔkɔe womu dzesi mawu o wosɔ yi sɔ bɔkɔnɔwo be aƒeme woɖi sakudo nu wogblẽ gawo sugbɔ le to ya dzi ye mu va yɔ wo ɖo ɖa ye mu to na etoa ye mu sɔ ɖevia sɔ ɖo ɖa mu le to ya dzi ye nu ɖe wɔ ɖevia nye kui mi ɖo nya Wova ye sɔ ɖo ɖa nyateƒe ese me ye be sɔ ɖevia sɔ ɖo ɖa mu kaka wo la va fie ɖevia be ƒodo te kaka wo la ɖo ŋɔtia ɖevia mu le ƒo nu ƒo mu le ɖu no ko wo va ɖo ŋɔtia be mama manu zo gbɔ. Ah. Ye enua va yi dze zogbɔ sɔ va nɛ eye woɖo mɔ woka wo la va ɖo to adzi mi wɔ ŋkeke tɔa ɖevia kpɔ katutu ekpɔ dɔyɔyɔ. Amen. Ele blam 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 ye wotrɔ dzo eƒe dzi ye wotrɔ dzo ye be trɔ va se adzi be yava da akpe loo yata mawo da akpe na mawo loo ye le dɔ dzi loo. Amen. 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 Les mamans remercient donc Dieu ce matin. La maman qui est à côté de moi ici, celle qui porte l'enfant au dos, elle dit 2 ans après l'accouchement de cet enfant qu'elle porte dans sa main, l'enfant a développé une maladie, c'est qu'il faisait de temps en temps une crise. Et là, c'était une crise épileptique. Ils sont allés à l'hôpital, ça n'a toujours pas marché. La maman en jaune dit qu'elle était dans le camp ici lorsqu'elle les a demandé d'amener l'enfant dans le camp ici. Et avant qu'on amène l'enfant ici, l'enfant avait un ventre ballonné, ne pouvait même plus parler, ne pouvait plus aussi manger. Mais déjà arrivé à Ngotchen, l'enfant a commencé par parler, il disait qu'il voudrait prendre de la bouillie. Et effectivement, l'enfant a pris de la bouillie. Et le voyage a continué jusqu'à ce camp. Ils étaient arrivés en décembre. 3 jours après, dans le camp ici, ou bien 3 jours durant dans le camp ici, le Seigneur a guéri son enfant. Et depuis ce temps jusqu'à présent, l'enfant n'a plus récidivé le mal. Depuis ce temps jusqu'à présent, l'enfant est bien portant. Et ce matin, la maman est là pour remercier le Seigneur, celui qui a totalement guéri son petit. Quelqu'un acclame Jésus pour la vie des mamans. Asikpe na Yesu. Acclame très fort Jésus. Egba ye musɔ va eme be entrepreneuriat me ye mle va do ga ɖe am ɖu fɛ plus d'un million eye m va toa dzi va do gbe ɖa le to na mawu be ke ŋgbɔ ma tɔ doa dzi am sɔ de asi nɛ leke be va le na me ya ŋgba sɔe va ne wɔ nu ke dzi sia am le ɖo ŋkui be jour ɖe mi va papa le gblɔ mawu nya ele gblɔ bena ne wòle fie oyi sukulu ŋgba gblɔ bena sukulu ko yia ye be dɔ kpoe wò la wɔ eko gbe kpɔ kpoa tɔ edzi ana tanda mawu ba hu agbobuwo nyateƒe ke ŋdzo le fia ke ŋɖo ahomea ŋɖe afɔa ŋkpɔ dɔ ɖe kpokpoa ŋtsam tɔ edzi ba mawu yram to dɔ wa me nɔ mama ŋɖo la stage ma va wɔ ese ke ŋgbɔ ye woaxɔm ɖe dɔa me ŋutɔtɔ vɔa stage ame nya nye kpɔ un mois tsã fe ke wotsuna na ame ke woxɔ ɖe dɔa mea wotɔ fe wa tutu nam vɔa. Vɔa nye ŋnya leke be yi ɖo kpoa ŋtsu fia kekem ne Amen. ŋva tsã ne wogba le gblɔ yayra be nya efia le ŋutinye vɔa ne wole gblɔ yayra be nya wole gblɔ be ne xɔ safle wa ŋtsã ŋgba nɔna exɔ kpoa ŋle fia me vɔa ŋgba ƒle mɔ tsã le eme vɔa ŋgba tsu fia tsã. Amen. Gbasɔ yi edzia ŋgba va va fie ee ŋgbasɔ nu ame tɔn va mawu yram ɖe srɔ̃ vɔa ke mi le wɔ examen préparatoire wa ɖɔkita wo le gblɔ nya nyuie ɖe kpe so vi dzidzi nye ŋuti o vɔa ŋgbasɔ etsã va toa dzi le fie wobe kpɔ kyste kudo nuwo hame hame ŋgbasɔ etsã va toa dzi le fie kudo mle di emɔ maɖo nu sape ɖe kpoa kudo mle gblɔ bena mawu ne yra srɔ̃nye tsã ne tsã ba ƒle anyigba enu ame tɔn wa ŋgbasɔ va toa dzi ke ŋdzo le fie ŋɖo ahomea wetri wa me ke wobe ne wo traité mu ke ŋgbɔ yo wa nye ma te fɔ fu wa wetri wa me ke ŋdzo le fie ŋɖo ahomea ŋfɔ fu. Amen. Efua. Fɔfɔ mea kaka wetri ke me ma sɔ divia o da fu o ŋkpa anomali ɖe kpekpe o. Vɔa fua be game va ɖo ma divia enuwo va se ŋu. Wobe woawɔ dɔ. Ke be o to dzi mu wonam vi le papa. Eye dɔwo la va wɔ nam keŋ gbɔ ma dia. Kɔa dzia Mawu gba kɔ eƒe asi yi dzi. Wòto kɔ la le asinye ye metsɔ da ɖe ɖokuinye dzi eye nu ti kɔ nam nya ɖeka kpoe kpɔtɔ mle gblɔ be kpove Mawu ɖem. Nyateƒe va ɖo afi ɖe wosi nye home abo ave ple kit de césarienne. Kita ple gbo yia amewo sugbɔ viɖe wodzo nɔ ahrã me. Ahrã me wole kpɔa ɖe kpo wova yɔ be nye ŋutɔ medzi via. Amen. Ƒo asikpe na Yesu la. Acclame fortement Jésus. Hallelujah. Amen. Nu sia nu ke Mawu wɔa enyo. Tout ce que Dieu fait est Ne bon. ɖe amewo mu sugbɔ gbe wɔa gbe oa, anye be woaƒle nua kpatakpata. Wola sɔ dɔa sɔ wɔ. Ta nu sia nu ke le ye dzi le agbo mea, Mawu nya. Enya yi ke me be la wɔe na wo le. Ye wo dzi adze me pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Amen, amen, amen. Le ewa megbea wetri ke me mle di via le tutu anyigba tsã ke mebiɔ na srɔ̃nyea, woyɔe na anyigba ke wodza va yɔe tsã ame eve ŋuti woyɔe ɖo. Ye ega gbagbe ɖe tsã womu xɔ ga gbagbe ɖo be leke ye ŋutɔ la gbe tui kpɔa, ne nɔ tui kpɔa, anyigba ame eve le esi fifi. Amen. Ewɔwo kekem dzɔ dzi nam. Vɔa tsɔ vidzidzi nye be nyawo mea, nye menya be nubu ye le dzɔ le xɔ me nam o. Efua be gamea, wosɔ ɖevi ɖe nam, tsɔe be nyi. Ŋtsã ŋdzo xɔe be a. Comme tsɔe be nya mi la wɔe ɖo ɖe Mawu la kpe ɖe mía ŋuti vɔa. Nye menya o ke corona toa ŋutitidɔ tutu gbãtɔ ke papa ɖoa. Ŋutitidɔa mi wɔe kaka mi wɔ vɔ kpoa. Enuwo gba va le se ŋu adzɔ nye me kaka we kɔsiɖa ɖeka mea ŋbu ga plus de 300 000. Be o papa ŋke le dzɔ. Nye gba va le se ŋɖe kpe gɔme. Ŋutitidɔa mi wɔ vɔ kpoa ne mle yia. Ne se gbea be biɔ nya ɖevia ɖevi ke le axome na woa biɔ nya ɖevia. Egbea le ɖi le tome nam zi geɖe. Ebe o leke nya ka mdza biɔ nya ɖe kpe mle asi nye tsã mdza biɔ. Ye va sɔ nya sɔ Ye biɔ va ɖevia. gbɔ va axome kpoa. Jour ɖe kpoa egba ho dziku nam ɖo ɖe kpoa ke nke nu kpoa ɖe ko mbiɔe zi ɖeka bena eha ke me wòle miame nene ŋutɔe le ha me o. Kpoa ɖevia tɔ nyawo toto. Egblɔ nya geɖewo. Egblɔ be aze le yi si eye le gblẽ aƒewo be Eye le nuwo. gblẽ enuwo keke wodɔ ye ɖa be ye ne va gblẽ aƒe nyea ye. Va nyam be tsɔe vi ye mu xɔ be ma hɛ. Enuwo keke mu dzɔ dzi nam le ŋde ya mu va be ma da akpe na Yesu. So eŋua dzi kpoa mu ɖo ɖevia kpoa enuwo ɖɔ ɖo. Amen. Da akpe na Mawu le ŋde. Amen. Asikpe na Yesu. Tu peux acclamer Jésus. Amen. Amen. La sœur remercie donc Dieu ce matin. Elle dit qu'avant de venir dans le camp ici, elle traînait une dette de plus d'1 million. Et elle était bien sûr dans l'entrepreneuriat. Quand finalement, elle s'est retrouvée dans cette dette. Elle était débordée de soucis avant de venir dans le camp ici. Et lorsqu'elle était arrivée dans la prière ou dans le ministère de l'homme de Dieu, il disait qu'il y a certaines personnes ici qui cherchent du travail en fonction de leur diplôme. Un travail qui équivaut à leur diplôme. Ne cherche pas forcément un travail qui équivaut à ton diplôme, mais après ton départ de ce camp, tout ce que tu trouves comme travail, commence par le faire. Et à travers cela, le Seigneur va te bénir. Effectivement, lorsqu'elle est repartie, elle a appris d'un stage où elle a soumis ses dossiers. Elle a été appelée et effectivement, elle a commencé le travail. Et ceux qui étaient embauchés dans la boîte, le salaire qu'on les payait à la fin du mois, celle qui est stagiaire a commencé par percevoir le même salaire. Et dans cette période de stage, le Seigneur lui a fait grâce et à petit coup, elle a pu éponger la dette qu'elle traînait. Cette dette de plus d'1 million, elle a pu éponger cette dette. Et au moment où elle épongeait également cette dette, le Seigneur lui a fait grâce et elle s'est aussi acheté une moto. Et pendant qu'elle a acheté cette moto, elle est revenue dans le camp ici, continuait toujours par prier pour que le Seigneur se manifeste puissamment dans sa vie. Parce que lors de son mariage, lors des examens avant le mariage, les médecins l'ont dit qu'elle a des complications ou qu'elle aura des complications de fécondité parce qu'elle avait des kystes dans ses ovaires. Et on lui a dit avant qu'elle ne tombe enceinte, elle doit suivre des traitements. Et elle dit lorsqu'elle est venue ici, elle a prié afin que le Seigneur lui fasse grâce. Et en dehors de cela aussi, elle a prié afin que le Seigneur bénisse son mari et que son mari aussi puisse s'acheter de terrain à Lomé. Effectivement, Lorsqu'elle est repartie chez elle, après les périodes de mariage, le même mois où elle est repartie, le Seigneur lui a fait grâce, elle est tombée enceinte et lors de l'accouchement, les choses ont été un peu compliquées. On l'avait même programmée pour la césarienne. Or, lors de la consultation prénatale, aucune anomalie n'a été révélée. Et au moment où elle était programmée pour la césarienne, celle qui devait ou celui qui devait acheter les kits d'opération était allé à la pharmacie et il y avait beaucoup de personnes. La personne était dans la queue. Et au moment où la personne était encore dans la queue, on est revenu appeler ce dernier comme quoi elle-même, elle a accouché de façon naturelle. Et elle tient sincèrement à remercier Dieu pour cette grâce qu'il lui a accordée. Et après l'accouchement, la prière qu'elle a faite dans le camp ici afin que le Seigneur puisse aider son mari à acheter un terrain. Effectivement, son mari a été appelé pour deux terrains. Et par la grâce de Dieu, par une somme insignifiante, les propriétaires terriens lui ont dit qu'il peut payer à petit coup. Et effectivement, actuellement, son mari possède deux terrains à Lomé et elle tient sincèrement à remercier Dieu pour cette raison. Elle dit aussi qu'elle avait adopté un enfant qui était bien sûr un orphelin. Et elle autre pensait aider cet enfant pour que l'enfant aussi puisse réussir son avenir. Et au moment du premier programme de jeûne et prière durant la période du Covid-19, après le jeûne et prière, elle a commencé par entendre de façon audible une voix qui lui disait: interroge cet enfant que tu as adopté. Mais jusque-là, elle ne se retrouvait pas. Mais elle continuait toujours par entendre cette voix-là à l'oreille quand finalement, elle a décidé d'interroger cet enfant. Et un jour, elle est revenue à la maison, elle a posé la question à l'enfant, à savoir: combien de personnes êtes-vous dans votre club? Et c'est là, l'enfant s'est mis à dévoiler les secrets. L'enfant a clairement dit qu'elle a reçu pour mission de venir détruire sa vie conjugale. Mais par la prière dans ce camp, le Seigneur a dévoilé les choses. Et depuis qu'elle a libéré l'enfant de son toit, actuellement, elle a la tranquillité et la paix dans sa vie conjugale. Et ce matin, elle est là pour remercier Dieu pour toutes ces raisons. Quelqu'un acclame Jésus pour la vie de la sœur. Ekuku evi didi be game atia ke mi le wɔ échographie wa mi va biɔ dɔkita ɖeka be wokpɔ kyste nam. Leke kyste leke be va le ɖo fifi o. Dɔkita be ewɔ examen kaka be ya ye mi le kpɔ kyste ɖe kpekpe o. Kyste tsa bu. Emɔ ke be Mawu ne dzi nam le mɔto me ma ɖo nusape ɖe tsã edie tsã nam. Amen. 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 Et pendant qu'elle souffrait du kyste avant de tomber enceinte, lors de la consultation prénatale, elle a demandé à un médecin à savoir s'il y a encore les kystes, parce qu'on lui avait dit qu'il y avait des kystes dans son ventre. Mais le médecin, après l'échographie, il a dit qu'il ne voyait pas de trace de kyste, ce qui veut dire qu'à travers la prière dans le camp ici, le Seigneur l'a aussi guéri des kystes. Les kystes ont totalement disparu de ses ovaires. Et en plus de cela, elle dit qu'elle avait prié également afin que le Seigneur l'aide à trouver un endroit afin d'ouvrir une boutique. Dieu l'a fait grâce, elle a trouvé cet endroit. Actuellement, elle a ouvert sa boutique et ce matin, elle tient également à remercier Dieu pour toutes ces raisons. Quelqu'un acclame très fort Jésus pour la vie de la sœur. Mawu yɔ dɔ na ɖevia ne. Dɔ kae ɖevia le leke ŋua mi va toa dzi o? Dɔlélea wònye ɖevi vidzi wònye le asi nye hafi dɔ lém. Mi yi kɔdzi mi tsa le kɔdzi le Ghana me o kaka mete kpɔ dɔyɔyɔ. Nu kae wɔe le yiyi mawo me o? Exɔna dzo. Mega nona nɔ hã o. Kaka kɔsi ɖe ame eve. Ye mi ge ɖe tɔtɔlia me mi be míakɔe míagakɔ yi Togo me le kɔdzi kpɔ. Ye mi gbɔna va ɖo mɔ dzi ko yi ko ɖevia va ku. Ɖevia va ku le motoa dzi hafi. Ye mi ge ɖe gbetsi me be o srɔ̃nye me ɖe kuku kɔ pɔtuklia na me. Ye wòɖi le motoa ŋuti wòkɔe ne me ko da ɖe akɔta nɛ. Ye mi ɖi le motoa dzi ge ɖe gbetsi me. Ye mi dze gbedodo ɖa gbedo ɖa ʋuu kaka to Mawu ƒe amenuveve mea ye wòkpɔ dɔyɔyɔ. Amen. Asikpe na Yesu ɖe nyamata Tu la. peux acclamer plus fort Jésus. Alléluia. Amen. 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 On kɔ se nya nyuie ɖe o. Tu n'as pas bien entendu le témoignage. Wobe ɖe woso Ghana gbɔna Togo. Elle dit qu'elle a quitté Ghana et elle venait au Togo Le ɖevia be dɔléle ta. À cause de la situation de maladie de son enfant. Va le mɔ dzia ebe va de dzesi be ɖevia ku le mɔa Chemin dzi. faisant, elle a constaté que l'enfant était mort. Eye etoa dzi be porte-clé le ye srɔ̃ be mɔ ŋuti. Et le porte-clés du camp de prière se trouvait sur la clé de la moto de son mari. Ye yi to na yi srɔ̃ be ne ɖe porte-clé na ye eɖe na ye. Elle a demandé à son mari de lui donner le porte-clés. Le mari le lui a donné. Ye tsɔe tsɔ de alɔvi nɛ. Et elle a placé le porte-clés au doigt de son enfant. Dodra dzi yewo tɔ kpoa evi kukua Et akpe ge ɖe me zi après ɖeka. cela, ils ont commencé en même temps par prier. Ye Et après quelques minutes de prière, l'enfant qui était mort a repris vie. Ye ɖevi kuku yi ke Mawu gbɔ agbe to porte-clé dzia ye ya. L'enfant que le Seigneur a vivifié à travers le porte-clés, le voici. Amen. Amen. Ada akpe na Mawu le ŋde ya elabena esrɔ̃nya musulman ye wònye ye me ɖe. Vɔ meva do dzesi be subɔsubɔa to vovo eye meva tɔ egbedoɖoa meva va toa dzi. Ke meva toa dzia ye meto na Mawu be nyemaga tsã meyina te tsɔtsiwo va le bebe me ye eye meva va toa dzi meto na Mawu be nyemagasubɔe le rido godo o. Nyemagasubɔe le bebe me o. Nenye be yenye ŋutilãwo katã be Mawua meva egbɔ bena masubɔe le 2020 me meva ye meto na Mawu be le 2020 kɔ yi ɖe 2021 a meɖo la subɔ Mawu le ga yi ke medzro mayina tsɔtsi le kɔsiɖagbe eye nyateƒea meva dzo ahome ye enye nyahehe na mi kaka meva tsi aƒe me vɔa amlima Mawua egawɔe sɔwu be fifi esrɔ̃nye gbava le lɔm sɔwu. Amen. Eye eva tɔ kuku ɖeɖe eye meto nɛ be nyemegbe o vɔ nenye be lɔ̃ be masubɔ Mawu ke menya la ke maɖe kɔ yi mavɔ vɔ ne egbea ele ŋutɔ gbɔ nyateƒea eva gblɔ ne woa be malam gã enye nyahehe vɔa alufa ma va nɔ nye gba kple tɔnye gbɔ eye wòto nɛ be tso gbea dzi la yeɖe mɔ be magbɔ va aƒe me eye mava subɔ nye Mawu alo. Amen. Eye ŋdia edo dzidzɔ nam be mado akpe na Mawu ewɔ ame ɖe yi ke ne le nɔnɔme ya me le to ya dzi le ŋkɔ nye se ma xɔe se ye naka ɖe dzi bena Mawu medo kpo naneke wɔwɔ o ne wò ŋutɔ le wɔ tiatia la asubɔ Mawu yi ɖe mavɔ. Amen. Tu peux acclamer plus fort le Seigneur. Amen. Amen. La maman remercie Dieu ce matin. Elle dit qu'elle est chrétienne de religion, mais elle a épousé un musulman. Et il fut un temps où elle est venue dans le camp ici prier qu'elle ne voudrait plus adorer Dieu en cachette ou en coulisses. Que le Seigneur touche le cœur de son mari afin que son mari accepte à ce qu'elle puisse adorer Dieu. Et après, lorsqu'elle est retournée à la maison, elle a commencé par aller à l'église. Cela est devenu une mésentente entre elle et son mari, au point où son mari l'avait renvoyée du foyer. Et elle était retournée en famille. Pendant qu'elle était encore en famille, Dieu a créé une autre situation. Son mari, qui l'avait renvoyée du foyer parce qu'elle allait à l'église, ce mari-là ou cet homme-là a commencé par l'aimer davantage, au point où il est allé voir leur responsable, leur leader dans leur religion. Il lui a expliqué les choses. Lui, il n'a pas été d'accord. Mais lorsque son mari est revenu lui voir pour cela, elle a dit qu'elle n'avait pas divorcé, bien sûr, avec son mari, mais si son mari accepte à ce qu'elle continue par adorer Dieu, à ce qu'elle continue par être avec Jésus-Christ, elle accepte l'épouser pour toujours. Le mari, après une série de réflexions, est revenu encore vers elle pour lui dire: d'accord, j'ai accepté, maintenant tu peux vivre avec moi et continuer par adorer ton Dieu. Et actuellement, elle jouit d'une vie conjugale très stable. Et ce matin, elle est là pour remercier le Seigneur, celui qui a engagé cette bataille en sa faveur. Et elle dit que si quelqu'un traverse également la même situation avant d'être ici, crois seulement, le Seigneur lèvera sa main en ta faveur. Acclame Jésus pour la vie de la maman. Que Dieu bénisse abondamment la maman. Praise the Lord. Alléluia. Yesu wɔ nu gã aɖe nam. Gã ka tɔgbe Yesu wɔ na wo? Ke ŋgbɔ ma va to ya dzi apprenti me nya ye ŋsɔ va. Ke ŋdzoa 2020 me ye ŋva fie. Ke ŋdzoa mi ɖo 2021 mea janvier me zi ɖeka mu xɔ apprenti ame eve. Kaka mía ɖo novembre me 2021 mea apprenti ame eve gba kpe wo ame ene. Ye mbe ma da akpe na Yesu. Eve gɔa nyi be ke apprenti wo va ɖeka eku gã ɖe le anu me na esena veve kakakaka. Ye ne mi lé radioa dimanche ŋutɔ ne be ne sɔ alɔ da ɖe anua dzi. Ke wole do gbe ɖa ne papa le do gbe ɖa kpoa míatse ke mi le do gbe ɖa le xɔa me kpoa evɔ ekua kpoe va bu le anu me nɛ. Amen. Ega le se veve ɖe kpekpe o. Ah. Evinye wɔna dɔ le sukulu mu ge kpɔ vɔ ke ɖo troisième a ɖo kpo be le ge mi mu le se gɔme vɔa ne game su na examea ela nɔ ku drɔm be yi le aɖaka me. Ela nɔ ga ɖe kpekpe game ela nɔ ku drɔm kaka efɔna vana fie be ye wɔn sɔ da aɖaka me. Ye trɔ va toa dzi nsɔ va da asi na Yesu. Ke ŋdzadzoa ŋple bi ke ye ŋsɔ yina vinye be ne examen be gamea gbe ɖo kpoa ne ma gba sɔ yi examea be leke be la yi ɖo ma be bik ya ke be dza zã ela to le Yesu be ŋkɔ me. Ke vinye yi examen kpoa vinye kpoe to. Enyi dzidzɔ gã aɖe nam be ma da akpe na Yesu. Dɔlélewo kpata wo Dɔlélewo nɔ te. keke nɔ te. Edrẽ baɖabaɖawo Edrẽ nɔ te. baɖa tsã nɔ te. Amen. Tia miakpe ɖe ŋutinye ma da akpe na Yesu loo. Ame kewo keke le teƒe ya xɔse be nya ye. Ne mu xɔse wɔwɔ dɔ gbalo. O te va ɖe kpekpe xɔse Mawu la wɔe nɔ. Amen. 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 La maman remercie donc Dieu ce matin. Elle dit en 2020, elle était venue dans le camp ici prier afin que Dieu puisse lui donner des apprentis. Effectivement, après la prière dans le camp ici, 2020-2021, Dieu lui a donné jusqu'à 4 apprentis. Et elle tient sincèrement à remercier Dieu pour cela. Et elle dit qu'elle avait reçu une apprentie qui avait une boule dans son sein. Et chaque dimanche, lorsque l'homme de Dieu vient prêcher ou rendre ministère sur la radio JVA, elle suivait ensemble la prière. Et lorsque l'homme de Dieu demande aux malades de placer les mains sur leur maladie, sa fille ou bien son apprenti aussi le faisait. Mais il fut un temps où la boule qu'elle avait dans son sein, cette boule-là a disparu pour toujours. Et elle tient également à remercier Dieu pour la vie de son apprenti. Elle dit qu'elle a aussi un enfant qui était très brillant à l'école. Mais arrivé en classe de 3e, l'enfant ne comprenait plus rien. Et à l'approche des compositions ou examens, l'enfant ne fait que rêver la mort. L'enfant se trouvait dans, ou se retrouvait dans les cercueils et dans les tombeaux, dans ses rêves. Et dans la situation, elle est venue dans le camp ici prier afin que Dieu restaure la vie de son enfant. Dieu a exaucé sa prière, les cauchemars ont totalement cessé et l'enfant a repris brillamment les études. Et ce matin, elle est là pour remercier Dieu. Et elle dit avant de repartir du camp, elle a acheté le bic de ce camp de prière qu'elle est allée donner à son enfant. Et à travers l'usage de ce stylo, le Seigneur a intervenu favorablement dans la vie de son fils. Et ce matin, elle tient sincèrement à remercier Dieu pour ses merveilles accomplies dans sa vie. Acclame Jésus pour la vie de la maman. Dieu bénit abondamment la maman. Acclame une fois Jésus. Tu peux acclamer fortement le Seigneur. Meda akpe ne Mawu le nu di ya. Ka ye Mawu wɔ le agbewo me o? Meɖe kuku nu yi Mawu wɔ ne mae nye be meɖe ŋutsu ɖe nye kpakpli mi nɔ anyi eƒe ame wuienyi mi ƒle míabe srɔ̃ɖenuwo fia koa eƒe ame wuienyi ye nuwo le xɔa me ne mi ne mi ɖo ŋkekea eglina meyi to dzi. Mi ƒle nuwo da ɖe kaka Ee, nye eƒe kple wuienyi. srɔ̃nye eƒe ame wuienyi. Ye woabia ta Woabia o. ta nye. Ye mu dze edzi kpɔ o. Medze na dzi o ne mi ɖo ŋkekea Eglina. ŋku koe ava tso me. Mi le azɔlia dzi me yina to dzi me yina gbedoɖaƒewo. Ke ŋgbɔ va va fie. Me va va fia. Me va va fia ma do gbe ɖa ko be Mawu na ve nye ma te awɔ ebe dɔ. Gake nui Mawu va wɔ ne me nye bena eva ɖe mɔ be srɔ̃ɖeɖea mi ƒle nu da ɖi ƒe wuienyi be wòabia ta nye kua eva trɔ zu blaze mi va wɔ. Enye nu yi ke nye nye nu wɔ ŋku ne ƒo nye mo kpakple. Edu yi me mele ewɔ ŋku na ame sia ame bena nu ma te dzɔ le agbenye me elabe eyi wògblɔ be yeava bia ta nye hã edre trɔ va xɔ xɔ me ne ma ale gbegbe be ele be madzo ye megava trɔ va fia. La maman remercie donc Dieu ce matin. Elle dit qu'elle avait épousé un monsieur et elle a fait 18 ans avec cet homme. Mais malheureusement, le monsieur n'avait pas payé sa dot. Et durant les 18 ans, ils avaient acheté tout ce qu'il faut pour la dot. Mais les choses étaient toujours dans la chambre. Et à chaque fois que la cérémonie de dot est programmée, il y avait toujours de mésententes, il y avait toujours de querelles. Et finalement, elle a décidé de venir dans le camp ici. Et elle est venue. Et lorsqu'elle est arrivée dans le camp, par la prière, le Seigneur a levé sa puissante main. Lorsqu'elle est retournée à la maison, les choses de dot qui ont été achetées et qui faisaient déjà 18 ans avec eux dans la chambre sans que la cérémonie de dot n'ait lieu, après son départ de ce camp, le Seigneur a levé sa main, la cérémonie de dot a lieu et ça a été un événement qui a surpris les gens de son milieu. Et ce matin, elle est là pour remercier Dieu, celui qui lui a fait cette grâce en l'aidant à célébrer sa cérémonie de dot. Et aujourd'hui, elle aussi, elle est légalement mariée. Elle tient donc à remercier Dieu pour cela. Egale gblɔ bena ye ʋu dɔwɔƒe be ye ŋutɔ coiffeuse ye nye ewɔ ƒe blatɔ̃ ya ye mu xɔ apprenti kpɔ gake le yi me ke ye va toa dzi ye Mawu ve ye nu wova bia ye ta vɔa Mawu va ʋu agbawo apprentiwo va tɔ vava azɔ ye dzi be yeagayi dzi ada akpe nɛ ɖe edɔ nyuie ya ta. La maman ajoute également qu'elle est coiffeuse de profession et durant 30 ans, elle avait ouvert un atelier. Et durant les 30 ans, elle n'avait reçu aucune apprentie. Et après sa prière dans le camp ici, lorsqu'elle est retournée chez elle, le Seigneur a commencé par la bénir et aujourd'hui, elle a des apprentis. Elle tient également à remercier Dieu pour cela. Quelqu'un acclame très fort Jésus pour la vie de la maman. Que Dieu bénisse abondamment la maman. Tu peux acclamer plus fort Jésus. Afɔ mi tona tona kaka míagbɔ kava na fi ke si kpetsi amewoe andro nene. Ke madzo le fia me ƒle pɔtekle ɖe asi metona mawo be afɔ nye toto nya esu nene azɔ. Ne metsɔ pɔtekle metsɔ yi metsɔ vɛ ku glito. Ne li sia me vɛ tona asi pɔtekle be Yehowa mele ŋku ɖo nye nya yiwo megblɔ na wo le to ya dzi. Metona be nye egbe ya to afɔ va to ya dzi ko ƒle mɔ ne nye tsã manɔ mɔ nye dzi zɔ matsɔ va to ya dzi. Mi ke mi ge ɖe 2021 mea, Mawu wɔ nukunu eye wòƒle mɔ ne nye hã. Amen. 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 La maman dit qu'elle parcourt environ 17 kilomètres à pied avant de venir au camp. Et depuis l'année 2000, vers la fin de l'année 2021, elle a prié afin que le Seigneur lui fasse grâce et qu'elle puisse aussi acheter une moto. Elle ne voudrait plus venir dans le camp ici à pied, que ça n'est assez avec la marche. Effectivement, Dieu a exaucé sa prière et actuellement, elle est en possession d'une moto. Elle tient donc à remercier Dieu pour cette bénédiction qu'il l'a accordée. Amen. Amen. Mawu ame nye ɖɔliɖɔli ƒe Mawu, ame yi le ɖɔli ŋutinyanya, awɔe na ame ɖe hã loo. Amen. Et elle voudrait exhorter quelqu'un ce matin que le Dieu de restauration qui a restauré sa vie et son histoire, ce Dieu-là va également restaurer la vie de quelqu'un. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Mawu yɔ dɔ aɖe na ma edzidzɔm le ŋdi ya. Dɔléle ka o? Dɔme be dɔ ye eva tɔm dzi nye si be un mois nene. Ye mi yi kɔdzi kakakaka mele se o. Mu zã atike kaka mele se o. Ye le to na Mawu nye be science ya ke gbɔna fi ye mu dza kpɔ dɔyɔyɔ le. Ya, ko yi kɔdzi aɖe, nu ka dɔkitawo be wola wɔ na wo? Ah, wogblɔ be fia te te fe die wola wɔ dɔ nam. Donc, ake wova gblɔ nenea, edze ɖo gaƒoƒo ke wodza wɔ takpekpe ya dzi. Ye le to na Mawu nye be ne yi kɔdzia, enya bue ma se kokoko. Voilà. Eye ne va to ya dzia, ma ɖi ɖase. Eye nyateƒe ke wo ye mi yi samedi, ye wo to nam be lundi ye ma va. M va yi lundi wa, wole to nam be, donc, leke ʋu nye ɖiɖi ku ɖo ebe nya wa, wola sa atike ɖewo na ne ma trɔ yi 3 jours ne ma kpɔ va be wola te wɔ edɔ wa na me wa. Ke ŋgbɔ va xɔmea, eye nyateƒea, calendrier ke ŋsɔ le fi ya, Tsɔtsi xɔ nye ke mu yina mu didi le gbɔnye o. Ye nsɔ tsɔtsi calendrier wa yi tsɔtsi etoa xɔ me. dzi be calendrier le asi o. Calendrier ele asi nye. Ye nsɔ yi tsɔtsi xɔ me. Ye ŋdze klo ɖe dzi do gbe ɖa kakakaka ƒo minuit. Ye ŋva xɔ Ye ŋtɔna be lundi sɔ ke ŋdza yi contrôle la. Ne ŋɖo funa nyabu ye ma se. Nyateƒea ke ŋva yi ɖo funa dɔkita be ehua sɔgbe be womagba opération na mo. Amen. Alléluia. Amen. Fièvre typhoïde. Be Ebu. evɔ. Nu sia nu ɖɔ ɖo. Be ŋɖekpekpe ŋgba le dzɔ. Be Amen. ma yi ne ŋɖekpekpe magba wɔ mo. Amen. Donc ke evegɔa ye gba nyi be ŋxɔsi le to ya dzi si gbe 6 mois nene sɔ le yia. Wova toa dzi ko Va va toa dzi, dzoa, wokusi sɔ dzo. sɔ yi. Ye ele xɔme nam da ɖe. Ye gbe ɖeka mi yi tsɔtsi. Ye nu va yi tɔ vi nye kpoa. Ye do gbe ɖa kakakaka ɖevia ku ƒe zi ɖeka kaka ke yi gaze kpoa. Pastor do gbe ɖa kaka mi mu se ŋɖe gɔme. Ye mu va to na vi nye be ne ƒu du ne sɔsia va nam. Ke sɔsia va nam sɔ kɔ ɖe ɖevia dzi le funu nyateƒea. Ɖevia nyɔ va zi ɖeka. Hey! Asikpe na Yesu la. Acclame très fort Mary, Jésus. asikpe, asikpe, asikpe la. Acclame fortement le Seigneur. Eya mewɔ nuku na oa. N'est-ce pas merveilleux? Wodo gbe ɖa kakakakaka. On a Ɖevia longtemps mu fɔ. prié, l'enfant ne reprenait pas vie. Esi woku le to ya dzi sɔ ya xɔmea. Lors de l'eau de ce camp qu'il a amené dans sa maison, Amisisi ke le Mawu be amea dzia. l'onction qui se repose sur le serviteur de Dieu, Eye gbã ɖe nu sia nu dzi nene lo. cette onction-là couvre tout ce qui se trouve dans ce camp. Ke sia yi ɖevia dzia agbe ge ɖe me. Et lorsque cette eau a touché l'enfant, la vie a intégré l'enfant. Tɔwɔ ya meganye si ye o. Toi, ce ne serait plus de l'eau. Wòle toa dzi vɔ. Tu es déjà dans le camp. Wòle amisisia me bliba. Tu es déjà dans l'onction. Kaka wòla dzoa. Jusqu'à ton départ, Nu sia nu la ɖɔ ɖo le agbewo me. tout sera restauré dans ta vie. Amen. Amen. Le papa remercie donc Dieu ce matin. Il dit, durant 2 mois, il a souffert d'une maladie. Et c'est qu'il avait les maux de ventre. Et lorsqu'il est allé à l'hôpital après les analyses, on l'a dit qu'il souffrait de la fièvre typhoïde. Et il a été programmé pour une intervention chirurgicale. En cette période-là, il est plutôt venu dans le camp ici, prier afin que le Seigneur fasse quelque chose dans sa vie. Et effectivement, après la prière dans le camp ici, avant de repartir chez lui, il a acheté le calendrier du camp. Et lorsqu'il est retourné, il est encore allé à l'hôpital. Et après la consultation, les médecins l'ont dit que son TH a chuté, donc l'opération ne pouvait pas marcher. On lui a demandé de retourner à la maison et de revenir quelques jours plus tard. Et lorsqu'il est retourné à la maison, il dit qu'il a pris le calendrier de ce camp de prière et il est allé dans leur temple, dans leur église, avec ce calendrier. Il s'est agenouillé sur le calendrier et longtemps il a prié. Et il est revenu à la maison se coucher. Le lendemain, lorsqu'il est retourné à l'hôpital pour la consultation avant l'opération, le médecin qui l'a consulté a dit que dans un premier temps, la fièvre typhoïde avait disparu et en plus de cela, son TH aussi s'est normalisé. Et depuis ce temps jusqu'à présent, il se sent totalement guéri. Le mal n'est plus revenu et il tient sincèrement à remercier Dieu pour cela. Il dit il y avait pratiquement 6 mois, il était venu dans le camp ici et il a puisé l'eau de forage de ce camp de prière. Et il est retourné à la maison avec cette eau. Il fut un temps où un dimanche, son enfant a fait une crise. Et dans la crise, l'enfant était rentré dans le coma et quelques temps plus tard, il faut avouer que l'enfant était complètement mort. Leur pasteur a longtemps prié, mais rien ne changeait. Mais il lui est venu à l'esprit de prendre l'eau du camp qu'il avait dans la maison et de verser cette eau-là sur l'enfant. Rapidement, il a envoyé quelqu'un chercher l'eau. Et lorsqu'on lui a apporté cette eau, il a puisé l'eau qu'il a versée sur l'enfant. Quelques minutes plus tard, l'enfant qui était décédé a repris vie. Et depuis ce temps jusqu'à présent, l'enfant est bien portant. Et ce matin, le monsieur est là pour remercier Dieu pour ces merveilles qu'il a accomplies dans sa vie. Quelqu'un acclame une fois Jésus pour la vie du monsieur. Tu peux acclamer plus fort Jésus.